Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah ta'ala dalam kesempatan waktu ini kita akan sama-sama membicarakan tentang suatu perkara yang penting dalam kehidupan seorang mukmin yang disabdakan oleh Nabi SAW, ad-du'a silahul mu'min. Doa itu merupakan senjata bagi orang-orang yang beriman, dan Allah Azza wa Jalla memberikan suatu gesaan kepada orang yang beriman untuk memperbanyakkan doa dan memanjatkan permohonan kepada Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Azza wa Jalla, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dan berdoalah serta mintalah kepadaku, maka aku akan mustajabkan kepadamu. Maka daripada ini kita dapat memahami bahawa doa merupakan suatu perkara yang besar daripada amalan orang-orang yang beriman, sehingga kan mereka menyebutkan ataupun sehingga terdapat satu riwayat yang telah menyebutkan bahawa dikatakan atau disabdakan ad-du'a mukhul ibadah. Doa itu merupakan otak kepada ibadah. Maka sayugianya untuk kita memperbanyakkan doa, khususnya dalam kita menghadapi bulan Ramadan Al-Mubarak. Di sana terdapat sokongan dan dukungan daripada hadis Nabi SAW pada membicarakan pentingnya dan besarnya berdoa dan memperbanyakkan doa bagi orang yang beriman ketika mana mereka sedang berpuasa. Di sana terdapat beberapa riwayat daripada hadis Nabi SAW. Di antaranya baginda menyatakan, salasun da'awat la turad. 3 doa yang tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Da'watul walid, doa kedua ibu bapa kepada anaknya. Da'watul shaim, iaitu doa orang yang berpuasa. Wa da'watul musafir, iaitu doa orang yang bermusafir. Di sana terdapat riwayat yang hampir sama dengannya. Baginda Nabi SAW bersabda, walis-shaimi hatta yuftir. Sesungguhnya doa mustajab itu bagi orang-orang yang berpuasa sehinggalah mereka berbuka puasa. Dan hadirin yang saya kasih sekalian, doa ini merupakan suatu lambang tadarruk, merendah diri, tawaduk seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala, pada menunjukkan bahawa ia amat-amat berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ia dalam merealisasikan makna daripada firman Allah Subhanahu wa taala, antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghani. Sesungguhnya kalian ini adalah fakir, sangat berhajat kepada Allah, sedangkan Allah itu adalah maha kaya, tidak berhajat kepada kalian semua wahai makhluk. Jadi ini menunjukkan doa, menunjukkan kemiskinan, menunjukkan tawaduk, menunjukkan rendah diri kita kepada Allah Azza wa Jalla. Maka orang yang berdoa bukan hanya untuk dimustajabkan atau diperkenankan permintaannya, tetapi doa itu sendiri sudah menjadi ibadah yang akan memberatkan timbangan amal kepadanya. Jadi insya-Allah taala kita akan bersama-sama meneliti doa-doa yang dianjurkan oleh Allah di dalam Al-Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Doa yang pertama yang insya-Allah akan kita sama-sama kongsikan daripada firman Allah Subhanahu wa taala yang dirakamkan di dalam suratul Furqan. Allah Azza wa Jalla berfirman pada ayat yang ke-65. Firman Allah Subhanahu wa taala ketika membicarakan tentang sifat hamba-Nya yang dipuji oleh Allah di dalam Al-Quran. Firman Allah Azza wa Jalla, wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Dan hamba-hamba Allah yang Allah Maha Pengasih, hamba Allah yang Maha Pemurah itu adalah mereka-mereka yang berjalan di atas muka bumi ini dalam keadaan tawaduk, merendah diri. Dalam keadaan hina artinya merendah diri. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Kalau mereka disapa atau diperlakukan oleh orang-orang yang jahil akhlaknya, maka mereka hanya membalas dengan kesejahteraan, iaitu tidak membalas keburukan dengan keburukan. Lalu Allah memuji dan menyebutkan sifat mereka yang ketiga, walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Dan mereka itu juga yang ambil pada waktu malam sujud dan qiyam kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu dan mereka berdoa. Doa inilah yang kita sama-sama perlu ambil, yang sama-sama kita perlu amalkan, dan insya-Allah
Mudah-mudahan Allah Ta'ala memakbulkan doa kita yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang doa ini dirakamkan oleh Allah di dalam Al-Quran, maka tidak ada satu permintaan yang lebih besar daripada permintaan yang diajarkan oleh Allah kepada kita orang yang beriman di dalam kitab sucinya Al-Quranul Karim. Allah Ta'ala berfirman, وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمَ إِنَّ عَذَابَهَا كَانَ غَرَامًا innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Dan mereka-mereka yang berdoa kepada Allah dengan mengatakan Rabbana asrif anna azab jahannam, wahai Tuhan kami, palingkanlah daripada kami azab api neraka Jahannam. Inna azabaha kana gharama, sesungguhnya azab neraka Jahannam ini merupakan suatu azab yang amat panjang dan lama siksaannya. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama, dan sesungguhnya azab neraka Jahannam merupakan seburuk-buruk tempat dan tempat tinggal bagi orang yang masuk ke dalamnya, merupakan tempat yang paling buruk. Para pendengar yang dikasihi sekalian, tidak ada yang dinamakan kebaikan kalau pengakhirannya adalah api neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan tidak ada yang dinamakan kesengsaraan kalau pengakhirannya adalah syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka dengan itu, cita-cita yang tinggi, yang besar bagi orang yang beriman adalah mereka ingin selamat di atas dunia ini dengan iman, dan selamat di akhirat daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Apakah guna kalau kita memiliki segala-galanya di dunia, segala kesenangan, kebaikan, pujian, pangkat dan kedudukan, tetapi pengakhiran kehidupan kita adalah api neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala, waliyadzubillah. Dan apakah lagi kenikmatan walaupun kita di dunia ini serba kekurangan, tetapi Allah Ta'ala anugerahkan kita di akhirat nanti dengan syurga Allah yang tidak bertepi nikmatnya, kesenangannya, keseronokannya, yang akan melupakan kita daripada segala kesengsaraan di dunia ini. Maka amalkanlah doa ini, insya-Allah Ta'ala mudah-mudahan Allah perkenankan doa tuan-tuan dan kita semua, agar kita semua dijauhkan Allah daripada api neraka. Apa yang kita pohon kepada Allah, kita dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga tanpa hisab, tanpa kita melalui api neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka saya ulangi sebagai penutup kepada sesi ini dengan firman Allah daripada doa yang Allah anjurkan, وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمَ إِنَّ عَذَابَهَا كَانَ غَرَامًا إِنَّهَا سَاءَتْ مُسْتَقَرًّا وَمُقَامًا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.